HSLC asalang kitok bomb students atum dogmo karong supialong se balapen education minister aphaning kang samse chipaklangsi armu ka chejengpen hiring si ka chesongpon par omplu pini therepo ni phai trainer ke barni dogmo karong supialong non HSLC asalang kitok bomb students atum armu ka chejengpen ka chesongpon alang litum ka chisongpon ang kokalam philake sebahin pen kapathik pon HSLC mate metric asatlang kapadupon boma porhut sadlang tok tiaprang question paper bang kilang paprang da jok sadlang ke tok journey nang kilar boy nang dupok tasike Charlie pen sadlang ke tok atum hidung akisung chetong nang kok lupsi thanpon lason lo ni tumhan thang chini tun depin ben garbiang long mate la ka Charlie arat doan sitame ni tumhan lason apong nang kelar boy mate la matrix sitame adet pen pathik kang detani tum kan ane kabor i chipadu kapor hi ajo pini la dak bang sitame pini ta ave exam ave det lo ni tum bang na ka son det lo ni tum angko general science arni dani tum bang na ka son lo ni tum apong chipaduk de ta phita ni tum sar CM tuliram jo rong hang ta ni tuman nang matha du nang po tungke ni tum lalo ni tum ka Charlie an chipaduk pen ta ni tum lason pulote ni tum kupi sia le do na la pen ni tum nang la lem det apong putin ni tum ke lason ke ning duk lo atima kwan ani ka Charlie chipaduk pen dong si ni tum han exam da na pilong le jalong le apong ni tum han ke lar putin tum me lason mang kroi dek det po la sin ni tum ke la protest bangel tum eng ton pon pelo la bangel penap stamel tum cheng pon thuba la bangel tum ing ton pon masing ton pelo bang so puthak si sadlang kitok bomb students atuma hin pen se balapen education minister phaning kang samse chipaklangsi dogmo karong supi ang kang along armu chejengpen hiring si ka chesong pon par omphublo ining kipung ke bar exam postpone nang ne lapen itum ka Charlie dukpiglo lapen exam postpone boy itum ka Charlie tam ining samse pino la sin itum han ke exam ta nang ne lo lapen sopta pass lap nang pupusi timan abang karbeng lo division em han tilo nang tumpuji lake methang tum sar tum si paper ka choro lake paper rim vet bivet nang ji lapen lik boy pukel hai ke nitum chini dun tilo lapen re exam ke nang lo nitum han ke pass lap nang pu এবাৰটো ইমান হেৰি হৈ গৈছে মানে বাৰে পেপাৰ লিক তাৰে বাবে আমি এবাৰ নহয় দুবাৰ নহয় আমাৰ সৈতে খেলা হৈ আছে পেপাৰ লিক কৰি সেইকাৰণে এবাৰ আমি প্ৰটেষ্ট কৰিছোহি যে আমাক এক্সাম নালাগে আৰু dogmo ka pen sem singeti karbiang nong live